Nā, ahakoa te whakahāwea ētahi i te whakamahinga o te reo Māori, ka taea tonu e mātou o Te Karere te kī ake kei reira ngā taunakitanga e kitea ai te hiahia o ētahi ki tō tātou reo rangatira. Ahakoa e tautoko ana te hunga mātanga i tētahi hui reo kai te āwanawanga tonu rātou ki te tokoiti o te hunga e kounga nei te whakaako i te reo Māori. Kei a Hānia Douglas te roanga atu. Kotahi te whakahau ki te hunga tāmi i te reo. I a mātou i te kura, kāre mātou e whakaaetia kia kōrero Māori, me kōrero Pākehā i ngā wā katoa. Nāianei, stuff them. Koirā te ariā o ēnei mātanga reo Māori, i runga i te mōhio kei te piki haere te aronui mai o te iwi whānui ki tō tātou reo. I tēnei wā, e rua ngā reo, ko te reo Pākehā, ko te reo Māori. He wā mō te reo Māori, engari iti noa. He wā mō te reo Pākehā. Nā te mea, ko te pouaka whakaata, ko te reo irirangi, ā, ko ngā mahi o roto i ngā kura, he reo Pākehā te nuinga. I te kaha haere o te puta o te reo Māori, ā, mai i te hunga pāpaho, arā te hunga kōrero Pākehā, kua whakauru mai ētahi mihi Māori, ā, me te poroporoaki i te reo Māori. Ki au, wētahi o te ao Pākehā kei te, kei te aroha ki te ao Māori. Oh, mīharo katoa au ki tērā i te mea kua tae ki te wā kia ako te katoa o Aotearoa whānui i tō tātou reo taketake. Hei tā ngā raraunga o te Uiui Nielsen, he 57 ōrau o Aotearoa E whakapono ana me tupu tonu te ora o te reo Māori, ka tika. Heoi anō, tērā tētahi o ngā uauatanga o te tahuritanga mai o te iwi. Kei te piki tonu ngā kaikōrero o te reo Māori, engari anō te taha ki te hunga whakaako i te reo Māori. Nō reira, akene me titiro ki te āta whakawhanake mai o ngā kaiako, kia pai ai te tuku ihotanga o te reo Māori ki roto i ngā reanga. Ki au, ko tētahi o ngā take, kāore Ngā tamariki puta atu i ngā kura tuarua hiahia ki tērā mahi ko te mahi kaiako, kua kite rātou ko te mahi kaiako he mahi tino taumaha. Engari e whakaae ana tēnei tauā reo, tērā anō te rautaki whakarauora reo whai hua nui, ko te whāngai i te reo ki ngā uri whakaheke. Koinei te mihi ake ki ngā kura kua huri te reo Māori anake hei reo kōrero i waenganui i ā tātou tamariki, mokopuna. Kia taea ai te kawe e ōua tamariki rā ina pakeke rātou ki roto i te ao o ā rātou tamariki, mokopuna, tuarua, tuatoru, tuawhā noa atu rānei. E ora anō ai te reo ā haere ake nei. Hania Douglas, Te Karere.